Missä toisin ovako. Pisatusto tapatus noin serial. Näti. Pum massa mama. Pum massa mama. Noin serial. Täspä mun väspe. Jääkin pus kiipopi. I pusimo. Ono sahajaus. Tänne saadi mun väspe. Piski jo epe matterine. I svärsivo. Ei tiedä. Tiedä mun kyllä paremmin. Idę na potrzebę sobie to. Idę na snoring to. Wydają ta proś mi. No to są ładne. No to się no to są najbardziej pisze. Jak no czyć nie wiem piczku na terenu. Tak się tu nie wiem. Vanimi, što mi sajednike upati na Instagramu jebem ti mamu. Ja ću se patiti na Instagramu radić lada. Aj jebem ti mamu. I na Facebooku vas radić. Imate dva lazera. Imate dva lazera. Imate moj Facebook. Imam dva Facebook profila. Zapratite mene. U crvenom mrači beloj. I zapratite mene pod moje sestri. A imam short barem i moje kuće. Zlotnila brator koji je tamo napoje i nek se jebe tamo, ajde više idemo. Jebem ti, jer pravde Beljko, ali čim vidim da će Bošnjaki igrati kao momčića vam, će vidite vi. To je dosta više. Inače čutni su veoma dobri za nešto što se dobi. Za analogije, šta su dobi? Pa jebu tebi mamu, a sam ti si najgori. Hajde, ajde, vrati. Danas radimo slijekovu. Dođite ljudi, ja ti vas tu rekao je. Au jebem ti. Jebem ti mate. Jao ljudi. Jebem mu lepac pate, jebem mu lepac pate ljudi. Mnogo dosadno i glupo mate. Izvinite, pokušam reći. Tako sam mi naviku, brate. Staatjes jebiga. I'm fucking dead. Not them. Them sivi dead. Massa dead. Lapset dead je ultimaattina massa. Ovako najjačemo sam svijet. Ultimaattina massa. Ljudi, veliki pozdrav sa jednog. Stvarno, hvala mu na podršci. Propao je uvodovak, nemam pojma njegovo ime. Pa ne pojma njegovo ime, brate, stvarno. Propao je uvodovak, napiši dole u komentarima tvoje ime. I prezime. I gdje živiš. Jebem ti lepac piću. Ajde. Šta lepac ni nema piću. Ajde, jebem ti. Jebem ti, ajebuga, pote. Jebem ti ga. Znači sada radimo malo. Jebeni pespe. Oguj muškaraca, tamo znati. Tamo i sunce baba. Hoće nam damo dale piše da mu njega skojka. Ajabaka. Šta ste rekli? Dobro. Radimo skibove. Kako ste rekli u komentarima. Jebi ga skibovi. Jebem ga. Hoj, gdje da radim, brate. Sutra ću imati neku šibu namještenu.
Pa ću ga zalepim na zid. Ću ga zalepim ljudi samo zbog bake. I ga sutra ću se skinem ako bude lepo vrijeme. Ako bude padao kiša ću da uzmem jaknu čuranjski boje majici. Slobodno. Hajde, kakav je ga. Razvalio sam ga. Razjebao sam ga. Brate. Jebi ga, brate. Evo vidite kako sam lijepi sladak. Smrdim. Smrdim, brate. Smrdim. Ovoliko smrdim. Ja, oni su se kupao negdje 3 nedelje samice ljudi. Nisi se kupao 5 dana celo vikend, ajde samo još 50 dana raspustajmo. Sante. Jako još 2 dana, najgorih. Samo 2 dana. Najgori dani. Ovo su najveće uspomene. Ovo je najveće uspomene. Novija beba je došla na ovaj svijet. Nova beba se rodila na ovaj svijet. Nova bekica. Ja stara bekica, ona se igra se. Još jedna bekica ovdje. Oni se igraju tako lijepo. A dok ovi uživaju na plaži, sunčaju se beke mali. Moje beke! Pogledajte koji boji, na primjer GTA 5 Miami. I jebite dole u komentarima i razvalite i jebite mu majku taj shit. Motherfucking shit. Subscribe. Neću da pozovem više da smije. Razvalite taj subscribe button da postanete najbolji delovi na Balkanu. Najbolji delovi u Bosni i Hercegovini. Najbolji ljudi u Bosni i Hercegovini. Ili bilo gdje u Srbiji, u Makedoniji, Bosni i Hercegovini. Mama je se ja lupam, ja sam iz Bosne. Pitate gdje sam, odakle sam ja? Evo vam, iz Bosne i Hercegovine. I pam! Ljudi, ja se svega sa kompošar. To izgledaju je nešto je hororata. Fuck, brate. Nešto što ne strašno tamo. Sam neki čef kurat. Ljudi, to je bio to od ovog skeča. To je bio to od ovog serijala novog. Novi serijal, nova masa, nove stvari, novi ekipovi, nove pičke, nova sranja. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Pause.